sketch ddigri iawn o fanna gan griw Prifysgol Bangor dan yr enw dynion wedi gwisgo fyny fel merched gan ddisgyn drosodd. Dwi'n siŵr y byddwn ni'n gweld nhw ar lwyfan noson lawen yn fuan iawn. Da iawn! Cyfan! Reit, nesa, dyma gyflwyniad arbennig iawn gan fyfyriwr o Brifysgol Bywyd. Rhowch gymeradwyeth i Mr Watkins! Yeah! Woo! Stiwdant, i chi? Good, good. Beth ych chi'n galw rhywbeth fel hyn de? Eisteddfod ecolegau, dy fe? Wel, dyw hon ddim yn steddfod yng ngwir os di'r y gair, yw i? Dwi'n gwybod beth yw steddfod. Dwi wedi byw! Ddim fel chi. Dwi wedi bod i un neu ddoi. Simon yn cymario gwbl da steddfod yng Nghwrt Rhys ap Gruffydd a Heibarth, nôl yn 1176. Wedyn adlwch chi am dim gwboes! Da i fod gwbl onest, mae'r syrcas ma yn edrych fel wast o amser i fi. Piss off! Ffeili gwmni rhywun yn gweld bai, nag eich chi? Dwi'n gweld, fel na bai, yma! Bloody Stiwdants! Dwi'n sylweddoli beth yw talent. Beth yw'n eich chi bach eich chi? Bloody hell! Chi'n llusgo enw da'r steddfod drwy'r baw, boes bach. Ac dyma beth yw byw! Dyna ddigon gyda chi. Sa'i dweud yn acti, to. Dydych chi ddim yn deilwng, diolch fawr. Ffwr chi wan, diolch. Ffwr o glap iddo fo. Anghofio ni am hynna, ia? Reit, symud ni mlaen felly i gystadleuaeth yr ymgom. Ac yn gyntaf rwy'ch croeso fawr i griw gwallgo Prifysgol Aberystwyth efo mymryn ein i'n Ni welais Jack y do, yn eistedd ar fy colon lan. Yn llawn i wan esgu newydd, aros edrych! Bloody